Hey, goodemorjes. Gott Säajen met junt aula. Wada hia soo met miene Breeda un Sestren, sie mootich met junt fausten. Wie sent hia soo bie dän achten Dach. Un ekj sie soo excited om seenen waut wie wieda woaren lieren. Amen. So, ekj sie sea, sea mootich. Mie felt soo, I don't know about junt daut jeit, oba mie felt soo, wie sent somewhere bie eene Tiet jekomen, daut mie daut Fausten bloos emma un emma leichta woaren deit. Wuarom? Wiels ekj hab mienen Fokus aun waut aundret aus aun Fausten. Un ekj well junt vondoag een bät sajen, jie waut met ons toop gonen, dan, wan wie ons Fokus haben aun Jesus Christus, un dan woa wie emma busier daut derchfieren kjennen. So, un waut es Fausten? Well, ekj well hia soo een Wuat vondoag, un ekj well nich lang daut hia moaken, oba ekj well hia gaunz kort hia sajen, waut ekj jleew, wuarom wie sellen fausten, un besonda daut wie sellen daut iernst nämen, wan wie fausten dan. Jesus deed sea kloa, daut hee daut rut säd. Wan wie kjikjen en Matäus 6, Jesus haud aul fa 40 Doag jefaust. Jesus kjemt trigj. Un Jesus kjemt mank de Jinja doa un soo. Un dan sent hee mank de Schreftjelieede un Farisäa. Un ieescht rät hee von de Faulsche un de Framde. Un dan jeit hee wieda, un dan rät hee von woo wie sellen bäden. Un ieescht rät hee noch von de Gow jäwen, daut wie sellen de Gow jäwen, waut wie nich de Gow soo jäwen, dan daut de Näakjsta daut seenen kaun. Okay, daut sell wie in private doonen, waut doa soo en ons bennen jedonen woat. Oba dan rät hee von bäden. Un dan sajcht hee, wie sellen bäden un wie sellen en onse Closet nengonen, wie sellen fa ons bäden. Un daut sajcht hee, oba soo steit, sajcht hee, wan jie woaren fa junt bäden, daut woat openboat woaren. Okay, doa woat een reward fa sennen, doa woat waut rutkomen. Un dan jeit hee wieda, soo steit, un dan jeit hee rut un dan lieet hee ons Unser Vater bäden, dan sajcht hee, dit es woo jie bäden kjennen, dit es jieda Staup von junt, Unser Vater, dit es woo jie bäden kjennen. Weetst, wie haben Unser Vater jelieet un wie wisten bloos emma, wie dochten soo, dit wia daut eensje, woo Gott hieren kunn. Ekj weet daut, some Menschen, dee haben bloos jebät, Unser Vater, un dit wia daut, jleewen daut eensje, woo Gott hieren kunn. Oba weetst waut, daut wia nich waut hee säd. Hee säd bloos, soo steit, sajcht hee, dit well ekj junt lieren, dit es woo jie kjennen bäden, dit es woo jie Rajcht fa haben. Jie haben een Rajcht, ver een Troon to komen, froagen no dise Dinja. Dit es wuarom ekj junt daut sajen doo. Un, oba dan jeit hee Varsch 16 un dan sajcht hee dit, un dit es woo jie nich bäden sellen, soo aus de Heichla doonen. Fausten, meen ekj. Hee sajcht, de Heichla, dee gonen sikj rom un puchen sikj selfst un doonen fausten fa sikj selfst. Oba hee sajcht, jie sellen soo fausten, daut daut woat lota kjennen seenen sennen. Un lot mie dit sajen, 21 Doag fausten woat nich fa emma sennen. Oba de Säajen, waut opp die es, nu daut, dee woat fa emma bliewen. Un daut woa wie sea kloa haben. Foaken wie sajen, well, ekj wudd jieren dän Säajen seenen, waut jana deit. Ekj wudd daut seenen, waut jana deit. Ekj wudd wellen uk fa de Kranke bäden, daut dee kunnen jeheelt woaren. Ekj wudd wellen gonen fa de Doodes, daut dee oppwaken deeden. Un ekj wudd Dinja wellen jieren, aul dise Dinja doonen. Oba eent, waut wie foaken nich wellen doonen, daut es daut, waut opp Brocken deit, doa aunkomen. Daut es waut, daut wie dolla von ons selfst loos sent. Weetst, wie kjennen nich Gott bemotten, daut hee saul Dinja doonen. Oba weetst waut, Gott, Jesus betold daut rein aul aum Kjriez opp Golgatha. Un daut es wuarom du un ekj vondoag kjennen ons hanjäwen, soo waut dit, waut aum Kjriez opp Golgatha passieet es, daut daut kaun utjeläft woaren derch die un mie. Jesus woat nich noch eemol aum Kjriez aunkomen un woat daut doa betolen, oba Jesus haft daut betolt. Soo doawäajen motten du un ekj fausten, soo waut du un ekj weinja woaren, un daut daut Woakj, waut aum Kjriez passieren deed, kaun derch die un mien Läwen passieren. Daut es deep en ons bennen, es daut aula bennen. Un doawäajen doo wie fausten un bäden, un daut doo wie nich fa Menschen, oba daut doo wie fa ons, okay? Daut wie kjennen oppjebut woaren un wie Krauft haben, toom daut derchfieren, wäa wie sent en am. Soo, doawäajen es daut soo sea wichtich, daut wie daut doonen, om nich to seenen to sennen, nich soo aus de Heichla daut deeden, oba wie doonen daut soo aus Jesus deed. Jesus jinkj äwen un deed daut apoat auleen fa sikj selfst. Wan dee rut kjeem, dan wia hee stoakj un fieed Dinja derch. Un daut es waut wie motten doonen. Weetst, ekj hab väl Mol, waut ekj hab jefaust, daut es kjeenmol wada enjeworden. Daut deed ekj emma bloos, wuarom? Wiels ekj wist daut, daut es tweschen mie un Gott, un ekj woa hia un soo mie aufsajen, un ekj woa weinja John bekomen un mea Jesus. Amen. Un daut es wuarom daut wichtich es. Soo, ekj well hia eemol sajen, wan jie met ons toop fausten doonen, well wie daut kloa haben, wuarom wie fausten doonen. Un well wie daut derchfieren. Well wie nich loten dise Welt ons rejieren, sonda wie wellen daut gonen doonen, waut Jesus säd. Ons fält rein aula, I don't know about you, but mie fält noch mea auftostoawen von dit, waut hia en dise Welt es. Ons fält Läwen. Ons fält Jesus, ons fält Broowheit. Un dit es noch een Dinkj, waut ekj sajen doo. Ekj säd jistren, wie hauden Pastoral Meeting un wie wieren toop. Un eent, waut ekj feelen kaun en mie bennen, daut es somewhat Broowheit steit en mie opp, wua ekj docht, ekj wia emma aul, ekj wia aul secha. Oba somewhere en mie bennen wia noch somewhere Angst, waut ekj mie nich Dinja wuag to doonen. Un I don't know about you, but mie, ekj weet daut bloos, Angst helt die trigj fa daut gonen utläwen, waut Gott fa die haft. Un woo woat Angst ut ons rutkomen? De eensje Wajch, daut Angst ut ons rutkjemt, daut es, wan wie hia eenst mol krakjt kjikjen, woo daut es en 1. Johanes 4, jlikj es daut, woo daut sajen deit. Daut sajcht, 1. Johanes 4:17 sajcht, daut Gott siene Leew bie ons gaunz aunjekomen es, wiest ons doaraun, daut de Jerechtsdach ons kjeene Sorj mea moakt, wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Weet jie, bloos Leew kaun Angst rutdriewen. Un woo kjrie wie Leew? Wan wie am sieekjen doonen un met am Jemeenschoft haben. Un doawäajen fält ons daut, daut dee Leew ut ons kaun gaunz nenkomen, aul de Angst rutdriewen. Un wan Angst es, woat ut ons buten sennen, dan woat Sechaheit nenkomen. Un waut deit Sechaheit? Sechaheit deit Gloowen haben. Wan du nich Sechaheit hast, hast du nich Gloowen. Du motst ieescht Leew haben, doawäajen sajcht daut, onen Leew es aules vejäfs. 1. Korinta 13 sajcht daut, wie sellen de Leew, wan wie nich Leew haben, dan es aules vejäfs. Daut gaunz ieeschte mott wie de Leew von Jesus Christus mott en ons sikj tus moaken. Daut tweede es, wan de Leew sikj en ons tus moakt, daut Angst mott ut ons rut. Un wan Angst sikj ut ons rut deit, dan kjemt Sechaheit nenn. Un wan Sechaheit en ons bennen es, dan kjenn wie em Gloowen gonen un Dinja doonen. Doawäajen es et soo grusaum wichtich. Väle Menschen sent noch gaunz ut Angst, dee woagen sikj nich Dinja to doonen, oba see wudden sajen, see haben väl Gloowen. Lot mie dit sajen, Angst deit dien Gloowen wajchstälen. Angst deit daut wajchstälen. Un daut eensje, woo Angst ut ons kaun rutkomen, daut es, wan wie woaren Jesus noda kjanen lieren. Wan du, wan wie sajen, daut es dit, wan du woascht jeist fa een Kranken bäden, jleefst du daut, wan jana fa een Kranken bäden deit, dee woat jeheelt, wan dee deit, un wan du deist, dan deit daut nich? Daut es because jana es soo väl mea wieet. No, dee es nich soo väl mea wieet. Oba dee haft eent vestonen. Dee haft vestonen Jesus siene Leew un dee haft vestonen, wäa hee en Jesus wia. Doawäajen es et soo wichtich, daut wie daut doonen, emma wada. Un wan wie hia, waut wie hia nu kjikjen doonen, daut de Leew woat en ons tus woaren, daut kaun passieren, wan du un ekj ons oppjäwen doonen, wan du un ekj lieren doonen von am. Un woo kjenn wie lieren? Derch Fausten un Bäden. Un doawäajen es et sea, sea wichtich. Dit wia Jesus sien, oba Jesus rebuked dee Schreftjelieede un Farisäa, wiels dee deeden daut nich met de rajchte Enstalunk. Well ekj un du daut met de rajchte Enstalunk. Wan wie woaren em Gloowen fausten, lot mie dit sajen, dan woa wie uk em Gloowen wausen. Oba wan wie nich wellen em Gloowen fausten, dan woa wie nich em Gloowen wausen. Soo, daut es sea, sea wichtich. Doo daut tweschen die un Gott un fia daut derch. Un eent, wua du die noch woascht, waut ekj uk enjeworden sie, un dit best du veleicht uk aul enjeworden, wan du bie dän achten Dach best, un du deist veleicht eene Moltiet een Dach, du hast veleicht bloos Jreens, waut emma du deist, ekj weet nich, woo du deist, oba ekj well die bloos sajen, waut emma du deist, ooda du deist bloos drinkjen, du deist bloos Wota drinkjen, wan du daut deist, eent, wua du die woascht feelen dän achten Dach, wuarom sent see waut sterwen? Du feelst die auleen. Ekj feel mie auleen. Wie sent auleen, wie sent eene gaunze Famielje en Hus bennen un wie sent weinja met Menschen toop en dise Tiet, gaunz vesecha. Oba eent, weet jie waut? Wie feelen ons auleen. Wuarom feelen wie ons auleen? Because Äten wia ons habit bekomen, daut wie, wan wie ons ieescht kjlien bät feelen, dan, oh, daut feelt sikj een bät awkward, wie feelen ons een bät soo, ekj feel mie auleen, dan jinj wie äten. Ons Ieschaup wia eensjemol daut, waut ons hia opp Ieed noch Moot jäwen deed. Un weet jie waut, derch Fausten un Bäden opp eemol hastich, motst du opp eemol omdreien un sajen, daut es nich mien Ieschaup, daut mie hia soo Moot jäwen deed, daut ekj mie nich auleen feel. Oba wan du die auleen feelst, weet jie waut, hab nich Angst un saj, waut woat et nu jäwen? Weet jie waut, fia daut derch. Dan woascht du opp eemol een stoakja Mensch bekomen, dan woascht du opp eemol nich mea sajen, Menschen motten mie rein aula leewen, dee motten mie aula ieren, toom waut mie de Moot jeft opp dise Ieed. Väle von ons fält noch opptowaussen, daut wie daut kjennen seenen. Onse Moot kjemt nich von dise Ieed. Onse Moot kjemt nich, wan ekj 20 Frind hab. Miene Moot kjemt nich, wan ekj 1000 ooda 2000 Subscribers hab en mien YouTube. Miene Moot kjemt, wan ekj Jesus Christus hab. Un daut kaun passieren, derch Fausten un Bäden, daut du opp eemol woascht von dit kjennen frie woaren. Wie motten frie woaren von Dinja. Un väle von daut mott wie frie woaren en ons Denkjen. Un wan dit Dinkj woat oppbleien, weetst du waut, dan woascht du met Menschen gonen, du woascht frie sennen, du woascht nich Angst haben, du woascht nich opp eemol denkjen, waut woaren de Menschen äwa mie denkjen, wan ekj soo dit un dit woa. Weetst du waut? Daut es, daut mott loskomen von ons. Un ekj woa aun, daut mott mea un mea von mie uk loskomen. Daut es een Dinkj, waut Menschen denkjen doonen. Oba waut sajcht Jesus Christus? Waut haft hee jesajcht? Waut saul ekj gonen doonen? Un wan wie daut woaren doonen, dan woa wie opp eemol em Gloowen kjennen gonen bäden fa Menschen, dan woa wie opp eemol em Gloowen kjennen Dinja doonen, soo aus wie noch ea nich jedonen haben. Soo, hia en Zigarett sent 8 Doag, 4 Doag. Wan jie junt auleen feelen doonen, un ekj feel bie sommje von dee Menschen feelen sikj auleen. Weetst du waut? Jeff nich opp. Dise, waut du die auleen feelen deist, daut es sommje, wua du motst bloos frie von woaren. Daut wan du hia dise 21 Doag woascht derch sennen von Fausten un Bäden, dan woascht du opp eemol nich mea auleen feelen met Menschen. Daut jeft Menschen, dee feelen sikj auleen, even wan see met Menschen sent. Un besonda derch Fausten un Bäden feelst du die auleen. Because doa sent Dinja opp dise Ieed, waut die aunjejräpen haben. Du jleefst, wan du woascht dit haben, un sommje Menschen woaren emma dee sieekjen, emma no something. Un weetst du waut, hia Matäus 6, Kapitel 10, kjlien bät wieda rät daut von, daut wie nich sellen twee Harren deenen, wie kjennen nich Gott un daut Rikjdom toojlikj deenen, woo eent von miene ieeschte Bibelvarsch, dee wie lieeden. Matäus 6, 24. Weetst du, dit es soo sea wichtich, daut dit mott en ons bennen kloa sennen. Nich Jelt woat mie Fräd brinjen, nich een Foatich woat mie Fräd brinjen, nich een Hus woat mie Fräd brinjen, nich een Frumensch woat mie Fräd brinjen, nich een Maunsmensch woat mie Fräd brinjen, nich Kjinja woat mie Fräd brinjen. Aul dise Dinja, wua wie opp dise Ieed sent jebungen, wua wie opp eemol jleewen, wan wie dit noch woaren haben, dan woa ekj Fräd en mie bennen haben. Ooda wan ekj dit, un du woascht veleicht sajen, no, ekj denkj nich soo. Denkj mol een kjlien bät wieda. Waut sent diene gaunz mieeschte Jedanken, waut du hast en dien Läwen? Wan du finanziell denkjen deist, waut jleefst du emma, wan du dit woascht kjennen accomplishen, dan woa ekj opp eemol een Deel Jelt haben. Ooda wan ekj dit woa kjennen, dan woa ekj haben. Weetst du waut, daut es sommje, wua du noch jebungen best. Un wan wie ons loten frie moaken, daut Jesus sajcht, es dit, sajcht hee, sorj nich fa morjen. Morjen haft siene ieejne Sorjen. Oba vetru mie, Gott em Gloowen, un doot Dinja met Leew un Gott daut derchfieren, waut Gott junt fa beroopen haft. Un ekj kaun daut nich sajen, nu sajen, ekj weet daut wie doonen derch dise Tiet soo väl lieren. Un dan well ekj die noch sajen, läs Bibel un bäd. Jo, un noch eemol, dit woa ekj wada un wada sajen, okay? Fausten deit ons von de Ieed loosrieten. Oba bäden deit ons aum Himmel aunbinjen. Met Jesus Christus. Soo doo nich bloos fausten. Bäd, läs de Bibel. Fia daut derch, waut du hast die vesproaken, waut du woascht doonen, un Gott woat daut säajnen. Waut wie en de Jeheemnis doonen, daut woat openlich openboat woaren. Un daut es waut hia passieren deit. Fausten doo wie jeheemlich doonen. Oba weetst du waut, ekj sie noch kjeena ea, opp eemol hastich, wan ekj ieescht jefaust hab, dan kom ekj met Menschen, na opp eemol dan sajen Menschen, oh, kaust du bäden fa mie, ooda Dinja, un dit, dan woa ekj aun, doa passieren groote Wunda, doa passieren Dinja, waut ekj noch nich, ea nich jeseenen hab. Weetst du waut, daut deit, because ekj hab somewhat jeseit en Jeheemnis, okay, wua kjeen Mensch mie sach, kjeena säd, oh, du deist dit, no. Oba weetst du waut, daut woat public oppjemoakt woaren. Jesus deed 40 Doag seien waut en de Wiltnis bennen, wua hee gaunz auleen wia. Weetst du waut, wan hee rutkoam, daut sajcht even, hee bekjeem sea bekaunt mank de Menschen. Hia es een Varsch, dän well ekj hia noch läsen, daut mott ekj uk bloos noch läsen. Daut sajcht en Matäus 4, weetst du, Jesus haud en secret, haud hee waut jedonen, waut kjeen Mensch wia enjeworden, dee haud jefaust un jebät. Oba kjikj mol hia en Matäus 4, Varsch 23 sajcht daut: Un Jesus jinkj derch gaunz Galiläa un lieed en aule Judenschoolen un prädicht daut Evangelium vom Rikj un heeld jiede Krankheit un Liedenschaften vom Volkj. En Varsch 24 sajcht hee: Un hee wort doaderch en gaunz Syrien beriemt. Un see brochten aul äare Kranke no am, dee von veschiedne Liedenschaften jekwält worden, dee waut von Soton besäten wieren, dee waut Austoot hauden, un de Jelämde, un hee muak dee aula jesunt, sajcht daut hia un soo. Waut haud Jesus jedonen? Jesus haud waut jeseit un daut kjeem rut en public. Dan woascht sajen, well, daut wia Jesus. Weetst du waut Jesus säd? Soo aus hee wia, soo sellen du un ekj opp dise Ieed sennen. Hee sajcht, daut es waut wie sent. Un weetst du, de gaunz mieeschte Menschen, waut dan grunzen un brellen un kjrieschen doonen un sajen, oh, nu jleeft hee sikj wundawoa to sennen. Weetst du waut? Ekj jleew mie nich wundawoa to sennen, oba ekj jleew Wunda deed, wäa en mie bennen es. Un dee Wunda, waut en mie bennen es, dee woat rutkomen derch waut, daut ekj woa mie wieda aufsajen. Un daut es, waut Jesus jesajcht haft, un daut es, waut ekj jleew, un daut es, waut ekj läwen doo. Un ekj woa fausten un bäden, un ekj woa kjikjen, waut Gott woat derch mie kjennen doonen. Oba waut brukt daut, daut ekj bloos mea aufjäw un daut ekj bloos mea weinja woa, daut hee mea woat, un dan kaun daut passieren. Un daut kaun derch die passieren. Wan Menschen jesajcht haben, daut schauft nich, weetst du waut? En Jesus Christus schauft daut. Wan Menschen sajen, daut du woascht kjeenmol von disen Foastool oppstonen, wan du Jesus jesajcht hast, dan kaust du daut doonen. Un wan Menschen sajen, daut ekj woa kjeenmol von dise Krankheit frie woaren, Jesus haft jesajcht, Jesus säd hia, soo, doa woaren aula jeheelt. Un sajcht, soo aus ekj opp dise Ieed wia, soo sell jie gonen. Un wan du sajchst, Menschen sajen, ekj woa kjeenmol gonen to Menschen prädjen, ekj woa kjeenmol Worship, oh, some wäa hia kjricht nich groot, dee woat een Worship Leader sennen. De Herr haft die beroopen vom Worship Leader sennen. Wan de Menschen sajen, daut woat nich schaufen, lot mie dit sajen, wan Jesus jesajcht haft, dan schauft daut. Oba doo du die dolla von dise Ieed losrieten. Soo, wan du dit ieescht woascht gonen doonen, dan woascht du daut met Leew doonen, dan woascht du daut met Vetruen doonen, dan woascht du Gloowen haben un du woascht daut derchfieren, waut Jesus Christus jesajcht haft, wäa du best. Halleluja. Ekj kaun bloos seenen, woo daut Rikj Gottes woat bosja jebut woaren. Un lot mie dit sajen, wan wie hia wellen daut Mexiko gaunz fa Jesus jewennen, dan woat daut brucken mea Breeda un Sestren soo aus du, daut dee woaren oppstonen un woaren sajen, ekj woa gonen, yes, ekj woa gonen. Daut woat brucken een Deel Kjoakjen, waut dee woaren voll sennen. Daut woaren mea Apostels brucken, daut woaren mea Prädjasch brucken, daut woaren mea Evangelisten brucken, daut woaren mea Liera brucken. Un daut woaren mea brucken, waut dee jo sajen. Weetst du, waut em Oolen Tastament opp eene Städ sajcht, daut de Herr, dee jinkj opp dise Ieed rom un kjikjt, wäm hee wudd kjennen brucken. Daut sajcht, hee haud sien Uag opp dise Welt un kjikjt, wäm hee wudd brucken kjennen. Un dan sajcht de Profeet, hia sie ekj, bruck mie. Un weetst du waut, un daut es, woo wie vondoag wellen sennen. Wie woaren fausten un bäden, un wan de Herr woat roopen, un wie woaren sajen, un hee haft jeroopt 2000 Joa trigj, daut wie sellen gonen, daut wie woaren sajen, hia sie ekj. Yes, hia sie ekj. Ekj woa gonen. Un weetst du waut? Un dan woat et passieren kjennen. Oba du un ekj brucken ons oppjäwen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Soo, ekj well fa junt bäden hia un soo, disen 18. Dach, daut jie woaren stoakj sennen, daut jie woaren derchfieren. Un wie woaren froagen, waut de Herr fa ons haft. Un krakjt met daut Jroots, woa wie brow forwards gonen. Un ekj well bloos sajen, share dit wieda. Wan Menschen, du jleefst, somewhere woat et toom Säajen sennen, share daut wieda, jeff daut wieda, un wie woaren seenen, waut wie kjennen wieda doonen. Un wan du eena hia best, du kjikjst hia soo, du best noch nich subscribed to ons YouTube Channel, subscribe to daut. To waut? Toom waut wie daut Evangelium kjennen mea rutbrinjen. Daut jeit nich om mie, daut jeit om Jesus Christus. Un wan dit woat soo väl mea subscriben doonen, soo väl mea Likes to sennen, daut du nopp drekjen deist un sajchst, du hast daut jejlikjt, weetst du waut? Dan woat daut bosja rutspreeden. Daut es fa YouTube dit, un ekj well die bloos sea Moot toospräakjen. Doo daut toom fa Jesus Christus. Wan du doa nopp drekjen deist, du deist daut, daut mea Menschen daut woaren hieren. Soo, daut woa wie, un dan woa wie hia en to bäden. Dankscheen, Jesus, fa disen wundascheenen Friedach, waut wie dän 18. Dach sent met Fausten un Bäden. Jesus, wie danken die, waut wie, du, onse Krauft von die kjemt. Du sajchst, en de Schwake best du majchtich. Un daut es, waut wie von die aun aunnämen. Dan wie nämen daut aun, daut en de Schwake best du majchtich. Un du hast Krauft en die. Un Jesus, hia saj ekj, ekj sie schwak, oba en die hab ekj Krauft, en die kaun ekj Läwen haben. Ekj dank die, Jesus, ekj pries die, ekj low die, fa wäa du best, fa waut du deist. Un ekj saj fa jieda eena, waut dit online watchen deit, jeff dee Krauft, jeff dee Krauft, jeff dee ne Stemm. Ekj hia jrod eena, dee wudd ne Stemm kjrieen, soo aus dee noch kjeenmol jehaut haud. Ekj bäd em Nomen von Jesus, säajen dän, dee waut dise Stemm kjricht, un daut dee woat brow gonen, em Nomen von Jesus. Oh, Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj saj, aun de linkje Sied henjt aum Rigjen, eena, dee haft doa Video, dee haft doa en sien, somewhere haft hee aus von een Jeburts, haft hee doa, somewhere haft hee doa Video, un de Herr sajcht, von doa aun jrod es diene Heilunk, em Nomen von Jesus. Ekj saj, krakjt nu jrod best du jeheelt, gaunz jeheelt doa un soo. Ekj bäd em Brow, em Nomen von Jesus, woascht du daut derchfieren. Un somewhere, dee haft Moagen-Trubbel, besonda wan hee fausten deit, em Nomen von Jesus. Ekj saj, du best jeheelt, em Nomen von Jesus. Halleluja. Jesus es soo goot un wie sent soo dankboa fa waut hee deit, em Nomen von Jesus. Amen. Ekj kjikj bloos forwards, waut Jesus hia wieda woat doonen un met junt toop dit derchfieren. Amen. De achte Dach es doa, hee haft jrod aunjefongen, oba weetst du waut? Een Uagenblekj dan es hee derch. Un soo woat de 21. Dach uk derch sennen. Oba lot mie dit sajen, de Säajen woat nich derchgonen. De Säajen woat bliewen, dee woat opp die bliewen. Un Gott woat groote Wunda doonen. Oba fia dit derch, soo woat Gott sien Nomen woat veharlicht woaren. Soo, wie priesen Jesus, wiels hee es daut wieet, un wie wellen bloos sajen, fia dit derch, waut Jesus haft en dien Läwen aunjefongen, Un jeff nich opp, bat de Dach, bat hee wada kjemt. Halleluja! Lot et scheen gonen. Un wan jie noch wellich wellen bieschriewen, ekj weet, some haben aul biejeschräwen, von wua jie sent, waut jie wellen, un wan jie some questions haben, Froagen haben, weet jie waut, ekj kaun nich aules, oba ekj kaun mea en dit Wuat nenkjikjen un woa wie dee seenen to beauntwuaden. Wan du irjentwaut fa Froagen hast, ekj wudd jieren wellen beauntwuaden, wan ekj daut kaun, un eemst bloos fa Jesus Christus de Ea. Halleluja.